Hold on now. To the world, hold on now. History this now, Falkland we deh now. About how much year now? Josie. Josie. A roughly round dem about 40 year. About 40 odd years now fi true this tek place, yuh know. A dumpling eating contest with I and I and some in the street youth. Don't. Yeah, man, no, no. How much a we did deh? About eight a we. Who and who? Maurice Acid, Trevor Crooks, Trevor, Chana, mi, yuh, Morgan Neck. All dem man deh. Mi seh, remember if all Cox did deh. I believe Cox did deh too, man. A one night, yuh know. Cox did deh. A one night we come in from A one night we come in from road, man, and seh, and seh, come in, jump. Every man carry a pound a flour, yuh nuh remember? And we seh, mek we go in go cook some all in one. Yes, man. And a history this. And yuh win the contest. And mi win the contest. Yuh don't believe in contest, yuh know. See proof deh. Yo, yuh see all when time, all right. All right. Ringo go so bam and eat seven a di dumpling dem, 'cause di dumpling dem big like mi hand, yuh know. Mi a young youth, yuh know. A lie mi a tell, Josie? Yuh see when Josie, one a di time everybody drop out, left mi and left. Yo, and nine a di big dumpling dem mi eat, man, and di man, a wah happen to dem, man? A who? A wah happen to dem? A mi. A mi win the contest, world. A one a di real history dat a gwaan inna Chinaman life. Weh gwaan? Right down a fi di dumpling eating contest. Who win it? Veteran man. Veteran win it, people. Before mi did scheme dem time. Mi a tell yuh, hey, world, world, this a one a di real history. A one a di small, small dumpling dem mi a talk bout. No, dem big like mi hand middle. Dem roll it back. Brote, dem brote. A nuh no likkle dumpling, yuh know. Dem nuh so small. Go deh. A some dumpling weh yuh go can eat three a dem. Mi eat four, five, six, seven, eight, and win the contest. Falkland, one a Chinaman real history. A watch yah now, unu have whole heap more fi hear. Weh go so fi true. But yuh see fi now, world, Falkland to the world. Memba good now, man. Yeah, man, a big up Border Cat pan a one yah, Selassie, I know. Yeah, yeah, yeah. Mi a go lef di eye dem yah now one fi a while again. Di eye dem a go see mi. Eh? Eh. Come inna di dance and mi come fi nice it up. Pop, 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 over dem friend dem first. 'Cause mi know seh when mi kill him, I hear a whole heap a cuss. Boom, boom, him dead, bad luck. Run up on him belly like a duck. Can't get up, him blind as fuck. Belly 24th of December, never live to see Christmas. Ashes to ashes and dust to dust. No go easy. Ah, some boy get him bum, bum, bum. But when mi use one camel, cool, man. All right, all right. Lyrically. Eh. International. Yuh see it, people? It's natural livity. If yuh notice mi ting, if yuh notice mi seh natural livity. Naturality. Naturality. Natural livity. Naturality. Alright, we deh pon. Dem ting yah happen inna real life, yeah? Mad.